Moni omvera kulikonse kumene muli. M'phunziro ili tikupitiriza kuyang'ana nthawi zosiyana, ndipo mu phunziro la lero tiona nthawi yakale. Timazindikira bwanji kuti Mulungu kapena Baibulo likukamba za nthawi ina yake? Nthawiyo imatha kutchulidwa, komanso timatha kuzindikira pomwe tikuona malangizo amene aperekedwa mu ndimeyo kapena mu mfundo imene ikukambidwayo. Zimenezo zimatha kutithandiza kuzindikira kunena kuti okay, nthawi imene ikukambidwa apa ndi nthawi yakale, kapena iyi ndi nthawi yatsopano, kapena nthawi imene ili mkudza. Tatiyeni tikaone pa Aefeso 2:11 kukalikiza pa 12 pamene akuti, chifukwa chake kumbukirani kuti poyamba inu amene munali anthu a mitundu ina mwachibadwa ndipo munkatchedwa osachita mdulidwe ndi amene amadzitcha okha amdulidwe, zimene zimachitika m'thupi ndi manja a anthu. Kumbukirani kuti nthawi imeneyo inu munali wopanda Khristu, simunkawerengedwa ngati nzika za Israeli, ndipo munali alendo pa pangano la lonjezo, opanda chiyembekezo ndi opanda Mulungu m'dziko lapansi. So apa tikutha kuona kuna kuti Paulo akukamba ndi gulu limene nthawi ina yake silidali chimene lili tsopano. Pa nthawi imene Paulo akufotokoza zinthu zimenezi, ndiye akuwawuza kuti takumbukirani kuti nthawi imeneyo inuyo umu ndi mmene inuyo mudalili. Pali magulu awiri amene afotokozedwa ndimeyo. Pali gulu limene nthawi imeneyoyo zawo sizidali pabwino, ndi pali gulu lina limene zawo mu nthawi yomweyo zinali pabwino. Mkana uyu amene wabwera apayo Paulo akunena kuti mukumbukire. Zimene anthu awa akuyenera akumbukire ndi izi: choyamba, anali anthu opanda Yesu Khristu. Anthu amenewa sankawerengedwa ngati nzika za Israeli, anali alendo pa pangano la lonjezo. Kutanthauza kuti Mulungu anapangana pangano ndi anthu ena ake napereka malonjezo, zimene anthu awawa anali alendo, analinso anthu opanda chiyembekezo, anali anthu opanda Mulungu m'dziko lapansi. Ndi munthu womvetsa chisoni wa mtundu wanji wotere? Munthu opanda chiyembekezo, munthu opanda china chilichonse, kungokhala kuti iyeyo ndi munthu adabadwa. Ndi zimene anthu awawa adali. Akuwawuzatu kuti akumbukire chifukwa china kuti mu nthawi imene Paulo akufotokoza zinthu zimenezi, zinthu zizasintha, sizilinso monga mmene zinalili kale. Nthawi zina zimafunika kuti anthu akumbutsidwe m'mbuyo kuti mwina akalemekeze chinthu chimene chilipo tsopano. Ndi tatiyeni titsimikire mfundo zimenezi pamene tikuona mavesi awa. Mavesi amenewa akuchitira umboni zinthu zidachitika, ndipo nthawi yake tikuona kuti ndi nthawi imene Yesu Khristu anabwera pano pa dziko namadzatumikira. Koma kuti anabwera kwa ake, anabwera kwa mtundu wake, kwa ana ankhosa amene anatayika, amene ndi Israeli, osati anthu a mitundu ina. Tatiyeni tione pa Mateyu 18:11 pamenepa akunena kuti mwana wa munthu, kamba za Yesu Khristu, anabwera kudzapulumutsa chimene chinatayika. Ndekodi chimene chinatayikacho ndi chani? Pa Mateyu 15:24 akuyankha chinthu chimene chinatayikacho, pamene akunena kuti iye anayankha kuti ine ndinatumidwa kwa nkhosa zotayika za Israeli zokha, sanabwerere anthu ena onse kupatula ana a Israeli. Ndi nthawi imene anthu a mitundu ina anali opanda Khristu, ndi nthawi imene Yesu Khristu amatumikira anthu ake amene ndi ana a Israeli, amene ndiye nkhosa zotayika zimene anabwera kunena kuti akazisungezo. Nthawi imene ndi imene anthuwa zawo sizinali pabwino. Mwina mongothandizana chabe chifukwa nkhani isi kuti inayambira apa. Inali nkhani ya mzimayi wa Chisamariya amene mwana wake anali ndi vuto, ndi amapita kwa Yesu Khristu kukamulirira kuti amuthandize. Koma Yesu Khristu anena kuti sikwabwino kunena kuti tiponyere zakudya za ana kwa agalu. Apopo inali mfundo yomveka bwino ndithu, ndiyomvekeratu kunena kuti anthu a mitundu ina
anali agalu, ndipo sichinali chabwino kunena kuti madalitso a ana ake aponyeredwe kwa agalu. Komabe tikuona kuti analandira chosowa chake, analandira chofuna chake chifukwa cha chikhulupiriro, koma nthawi yawo inali isanakwane. Ndi tatiyeni tionebe pa 25 kukafikanso pa 26. Mayiyo anabwera ndi kugwada pamaso pake nati, Ambuye ndithandizeni. Iye anayankha kuti, sibwino kutenga chakudya cha ana ndi kuponyera agalu. Uyutu ndi munthu wopanda chiyembekezo. Uyu ndi mlendo ku malonjezo amene Israeli anapatsidwa, chifukwa kalikonse kamene kakukhudza ana a Israeli, uyuyu akuoneka kuti sakuyenera kutengapo gawo. Kana kuti tikumbukire kuti nthawi imeneyi zinthu zinali chonchi, chifukwa akufuna kuvumbulutsa nthawi imene zinthu sizilinso choncho. Tatiyeni tione pa Yohane chapter 4 verse 7 mpaka 9. Mayi wena wa Chisamariya atabwera kudzatunga madzi, Yesu anati kwa iye, kodi ungandipatse madzi akumwa? Ophunzira ake nkuti atapita m'mudzi kukagula chakudya. Mayiyo anati kwa iye, inu ndinu Muyuda ndipo ine ndine Msamariya. Bwanji mukundipempha madzi akumwa? Popeza Ayuda ndi Asamariya sankayanjana. Asamariya ndi gulu la anthu limene Muyuda ndi munthu wa mtundu amabwera pamodzi, ndipo amene amabadwa anali Msamariya samawerengedwanso kukhala gulu limodzi la ana osankhidwa a Israeli. Uyu anali munthu wa mtundu wina. Ndiye tikuona kuti panalibe ubale pakati pa anthu amenewa, kapena kuti gulu la anthu amenewa, zimene ndi zosiyana ndi nthawi imene Paulo akuvumbulutsa. Ndiye tikamuganizira munthu amene tikuonetsetseratu kuti ndi munthu omvetsa chisoni, ndi munthu wopanda chiyembekezo. Pa verse 22 chapter chomwecho palinso fundo ina imene ikuchitira umboni za nthawi imeneyi, kuti ndi nthawi imene Yesu Khristu anabwera kudzatumikira ana a Israeli. Inu Asamariya mumapembedza chimene simukuchidziwa, ife timapembedza chimene tikuchidziwa. Ifeyo Yesu Khristu kukhala Muyuda akunenera Ayuda onse kuti iwowa amapembedza chimene amachidziwa, ndiye Mulungu wamkulu, pakuti chipulumutso nchochokera kwa Ayuda. So chipulumutso chilinso kwa anthu amenewa, osati anthu a mitundu ina. Choncho malemba kapena mavesi amene akukamba za kuti anthu ake a Mulungu mu nthawi yakale isanafike nthawi imene Paulo akuvumbulutsa, akukamba za ana a Israeli osati anthu ena chabe. Zimene tikuziona pa Mateyu chapter 1 verse ya 21, pamene akunena kuti ndipo adzabala mwana wamwamuna, udzabala mwana wamwamuna, udzamutcha dzina lake Yesu, pakuti iyeyo adzapulumutsa anthu ake ku machimo awo. Anthu akewo tisangothamangira kuti ndi wina aliyense, chifukwa chipulumutso chochokera kwa Ayuda, kapena kuti chipulumutso ndi cha Ayuda, kapena kuti ana a Israeli. Izi zikuchitiridwa umboni pa Mateyu 2 verse 6, pamene akuti koma iwe Betelehemu, chigawo cha Yudeya, sindiwe wamng'onong'ono mwa olamulira a Yudeya, pakuti otsogolera adzachokera mwa iwe, amene adzaweta anthu anga a Israeli. Anthu anga ndi a Israeli, anthu a Mulungu ndi a Israeli, osati munthu wamba chabe. Ndiye munthu amene angothamangira kunena kuti ichi ndi changa, ichi ndi changa, ameneyoyo kulakwitsa zinthu, sakugawa mawu moyenera. Pamene kugawa mawu moyenera umakhala ndi mafunso, ndipo mafunso amayankhidwa chifukwa ukugawa motani moyenera. So ana a Israeli nthawi imeneyi zawo zinali pabwino, komano anthu a mitundu ayi ndithu. Tikuti nthawi imene Yesu Khristu anabwera pa dziko lino lapansi, anali kudzatumikira ana ake a Israeli, kapena kuti anthu ake a Israeli. Umboni umenewo Paulo mwini akufotokoza pa Aroma chapter cha 15 verse ya 8. Chifukwa kunena zoona, Khristu
wasanduka mtumiki wa Ayuda, kuonetsa kuti Mulungu ndi wokhulupirika pa malonjezo amene anachita kwa makolo awo. So nthawi imene Yesu Khristu anabwera kunali kudzatsimikiza malonjezano amene Mulungu adapanga ndi makolo awo ana Israeli. N'chifukwa chake anthu amayenera alandire zonse zimene zidalonjezedwa kwa iwo. Koma vuto ndilotinso pamene nkhani tikuyitambasulabe tiona kuti anthu awa anali anthu owuma mtima ndipo adapitirira kuwuma mtima, zimene zidapangitsa kuti pakhale kubwera nthawi yatsopano imenenso ili ndi dongosolo latsopano. Ndi mu nthawi imene tuti yakaleyi tikuzindikiramo uthenga umene Mulungu akupatsa anthu amenewa, ndipo uthenga umenewu ndi uthenga wabwino wa ufumu. Anthu ambiri timagwiritsa ntchito mavesi ngati Mateyu 28:28 omwe akukamba kuti mukanilalikirani kwa mitundu yonse za uthenga wabwino, koma mitundu yonse imene akuyenera apa kuti ilalikidweyo ndi iti? Komanso uthenga umene akuyenera alalikire, umene amauzidwa kuti alalikire ndi uthenga uwu. So tiona kuti uthenga umene amauzidwa kuti alalikire unali uthenga wa ufumu. Uthenga wa ufumu umati chani? Ufumu wayandikira, lapani batizidwani. Chifukwa ufumu umene unalonjezedwa kwa anthu awa unali utayandikira kuti ukhazikitsidwe, ndipo mfumu ya ufumu umenewu Yesu Khristu inali kale pa dzikopo, namachita zozizwa ndi ophunzira ake ngati umboni kuwatsimikizira kuti tayandikadi tu mu ufumu uja. Ndipo anthu amenewa amafunsidwa zinthu monga gulitsani zanu zonse, chifukwa mu ufumu umenewu palibe amene amayenera kusowa. Awa anali malangizo awo molingana ndi nthawi imene anali nkukhala, chifukwa cha dongosolo limene Mulungu adayika. Ufumu umayenera kuti udze, koma chifukwa cha kuwuma mtima kwa anthu amenewa panapezeka kuti Mulungu afuna ayambenso dongosolo lina, ndipo dongosolo limeneli likuyamba ndi Paulo mtumwi. Ndipo nthawi imene akuvumbulutsa pamene anamaliza kutiuza kuti tikumbukire kuti nthawi imeneyo zidali chonchi, akuti koma tsopano. Aefeso chapter 2 verse 13 akunena kuti koma tsopano mwa Khristu Yesu inu amene nthawi ina munali kutali mwabweretsedwa pafupi kudzera m'magazi a Khristu. Akutitu omwe amati akumbukire za nthawi yakaleyi, nthawi inayi iwo adali kutali, koma tsopano, chifukwa tsopano ndi nthawi ina osati yakale ija, akuti tsopano abweretsedwa pafupi m'magazi a Khristu. Funso, chidachitika ndi chani? Dzakhale nane limodzi nthawi imene ikubwera pomwe tidzaone nthawi yatsopano, komanso kuyankha funso kuti chidachitika nchani kuti pakhale kusintha kumeneko. Zikomo. Ambuye akudalitseni.